Yuk. Halo sahabat Klinik Ashifa pilihan terpercaya. Di sini saya akan menjelaskan tentang etika batuk yang benar. Etika batuk yang benar untuk yang pertama menggunakan tisu atau lap tangan. Yang kedua, gunakan lengan dalam baju. Jangan lupa buang tisu pada tempatnya. Setelah buang tisu, jangan lupa cuci tangan ya. Etika batuk yang terakhir yaitu menggunakan masker. Klinik Ashifa pilihan terpercaya.